di ase. Ai, thank you, thank you. Ekdam khushi. Etu morom dekha laga ase, etu bishi dangor toh nohoi, hoile bi etu ekta ekta morom. Thank you, thank you. Agir koa sa nidile hor rakhile. Memory. Hello, my beautiful family members. Aji bi ami khan opor ekta ekdom special guest logor pahunchi na ase. Aro aji toh ami khan opor ami khan hodai jani thaka la, ama la none other than ama la Seh Chawang Konyak ekta singer ase. Ama la nimite ami khan opor tai la details sob tu ami khan opor pahunchai dibo karne yate ahi kena ase. To first, sir, apni ke nice to meet you. Thank you. Log pa ekdom khushi pa. To etia moi etu la kiba kibi olop interview na jai kene, apni ke moi la khushi ekta janai dibo mon ase moi. Acha, acha. To eku nohoi, ami eku special nai. Hoile aji yate apni osor ekta tonpha pen aji apni osor log paise. Hoile kitia hoile bi, ami kuntu, kina ko, like, etia apni la ekta memory ekta na, eku dangor horu la kotha nokobi. Hoile moi khushi pa nam pra, apni ke log pa nam pra ekta memory nimite ekta apni ke moi etu first etu di ase. Ai, thank you, thank you. Ekdam khushi. Etu naloi na ahi bi horu thakisile hoile bi apni memory karne koa pra, apni ekdam khushi pra accept kuri loise. Thank you. Ekta memory ase, ghor rakhibi. Kali usu ekta tonpha pen ahi kena dia la ase na. Acha, ekta khushi pa log ase. Viewers khan logot first apni la self introduce khan na, etu olop koi diba apni first. Sob ke bhal homoi, bhal din dia Isor ke ami khan sob thanks dibo. Aro aji tonpha enaka pongji ami osor te ahi ase koina pongja karne bishi tai ke bi thank you. Aro ami la nam toh Chawang Konyak ase. Ami Totok Chingnu laga ase. Aro tai aha ke moi bishi welcome kurina loi ase, bishi khushi pai kile ekta ekta bhabna kurina eneka aha ke moi bishi tai aha ke bi bishi khushi pai ase, ekdam thank you eneka aha ke bi. To koa nisina family members khan koa la, aji yate moi jun ekla ase. Hoile moi jun ke thousand thousand manu moi ke sai ase, lakhs lakhs manu sai ase. To aji moi apni osor te pahuncha tu, bishi manu jane apni ke, gana kuri kuri sob jaga te apni berai ase, ekta famous ekta ase apni ke. Etu nimite aji yate pahuncha tu moi family members khan logot te apni la details janibo mon jai na, apni kuntu jaga la ase. Kotha etia koa ase, bishi manu etia example etia manu bishi famous ekta ase. Etia sports line te ekta Messi, Messi, bishi manu famous ase na ekta Messi. Bosti manu khan hoile kun hoile sob manu tai ke jane. Hoile bi etia manu bishi tai famous howa para tai ke jana para hoile bi kunba tu etia bosti te bi kun kun hoile bacha khan etia Messi, Messi na janile bi manu famous howa para hoile bi tai jani ase hoile tai kuntu club la ase, tai kuntu country la ase, Messi tu kun jaga la ase na. Etu najane te tai meaning ekta na ekta useless ekta hoi jai. To etia koa nisina bishi manu apni ke jane, ekta Seh Chawang Konyak singer ekta. To etu opor aji tu, etu ekla nohoi kena aji tu moi la through YouTube channel pra apni la details tu moi family members khan te sob ke pahunchai dibole. Apni kuntu jaga la ase, apni kinaka ase, kina gana kuri kena berai ase na, etu khan tu pahunchai dibole moi ena aha la ase, mane first etu janai di ase. Acha, moi apni la channel through te sob family members ke ami kotha koi na ja age te moi yate Mon Town te thake, etia age te koa nisina Totok Chingnu ase, ami nam Chawang ase, YouTube channel la nam bi Chawang Konyak ase. Ene chutu mutu ekta singer ase, bishi famous, bishi dangor level laga bi nohoi. Hoile bi manu khushi pai kena, moi ke ekdom mane khushi pai kena eneka ase koa huni kena ami bishi khushi pai ase. Ami Mon Town New Site forest etu police reserve colony te thake ami. Aro moi apni la channel through te moi ekta bishi time pra ami bhabna kuri thaka kotha ekta. Ami gana hi kuri thaka pra tu ena kotha sotha laga nohoa pra tu ami kinika nokoi thaka kotha ekdom kobole mon jai ekta apni la channel through pra. Chalo, chalo. Sob viewers logote ami moi najana time te kunba laga mon jokhom pai kena thakile, kam pra hoile bi, kotha pra hoile bi, kunba ke olop mon hurt kurina thakile judi, kunba mon jokhom pai kena thakile judi, moi la side te ena judi thakile judi sob viewers ke ami forgive mangi ase, maaf mangi ase. Isor laga naam te galti hoi thakibo, manu hoa pra. Etu pra kun hoile bi kotha koa major te nohole kam line te hoile bi, nokuribole kam, nokobole kotha, Enaka line te kunba ke bi kuri thakise bole jodi Ishwar laga naam te maaf dibi de koina apni la channel through te etu koi di ase. Manu manu ase, seva ase, dunia manu ase, kun bongso manu ase, ek line te galti hobo, ek line te biya hobo, ek line te khushi hobo. Etia sob manu tai la gana manu sai ase. Etu majot te tai la video, tai la content sob te kunba galti thakile maaf kuri kena tai na manga tu dangor khushi ase koina etu janai di ase. To koa nisina, etia moi la point te jabo, bishi kotha nokobo. To koa nisina, age te koa nisina aji kotha to age te koi dise, bishi bhag tu aji ami osor te log pala, ami ke pohonchai dibole na, ami la true details khan pohonchai aha ase to age te koi dise. To koa na bishi manu koi thake na, bishi manu koi thake, etia Nagaland te hoile bi etu alag alag jaga te singer khan bishi ase, Nagamese la hobi, Hindi la hobi, ki ki la hobi, sob hobi. Aro ami la gana toh bishi manu huni ase. Aro ami la gana huni kena bishi manu ekta mon change hoi na. Gana toh alag alag ase. Kunba toh ekta niju la talent, no, talent nohoi kena ekta niju la ekta exercise dikhabole, niju la potani dikhabole gana khan bishi kuri ase. Kisim kisim na. Hoile bishi manu sa hisab te ami la comment sa hisab te bi ami la gana toh bishi ekta point point ase na. Aro etu opor te ki thakise, bishi manu koi ase. Ami toh ekta, ekta baba ekta ase, family hoise. Apni la chokra time te tu gana sana tu eku thaka nai, nai tu na pani tu. To apni etia family hoa piche te etia burai kobi na, baba koi ase. Etu je apni tu gana olai ase na, singer hoi jai ase. To bishi manu etu ekta question ase. Chokra time te tu eku khan eku planning thaka nai. Aji tai tu na bura hoa piche te tai kile gana olai ase, gana, means kile singer hoi jai ase. Etu ekta question ase. To etu apni olop koi dibi, kan logote. Thank you. Good question. Ami etu laga point ekta, ami gana ke tu hoile, bacha time para moi bishi gana ke moi interest di thaka ase. Etu moikhan family te, moi ekla nohoi na moikhan family te, moi la apu, grandfather, tai bi etu ami khan traditional la gana, folk gana kobo na. Etu la gana tu tai hai ba koi ami khan kotha te na. Etu enaka thakise bishi, apu grandfather to. Etu piche te moi la baba khan la place te, moi la chutu baba bi ami khan first Totok Chingnu la choir master thakise. Etu piche te tai Namsa te jaise. First te Namsa nohoi kena etu Tizit nohoi kena, Lapangpong. Tate bi nopong jage, Tuimai, nam par, sorry. Tuimai te tai first tate choir master thakise. Etu piche te Namsa te hoi kena tai Namsa te bishi din thaki na tai Kuktong Tinglang koise na, ami khan Notun Bosti. Hoi, hoi, hoi. Tate thaki na muri jaise, chutu baba bi. To ami khan family te, moi la grandfather bi ena gana koi thaki dise. Chutu baba khan majot, baba la majot te bi tahan chutu baba gana koi thaki dise. To ami bacha time te chutu baba to hoile tai choir master paise. Etu time te to career to hoile kot jaga te bi nai. Khali church laga etu ekta thakise. Church la. To ami ke bacha sabole mati thake. To ami khali bacha sa to hoile khali etu career ke he ami focus kuri na etu bajabole ami chance pabo lage koi na bacha time te ami gana ke ekdam over bhal pa pra to tate eneka shuru hoise. Kintu ami gana upload video etia YouTube channel khula age te bi ami chutu mutu function te program te mati te tu najana pra ete jai thakise. Ajikali hi YouTube channel ola pra tu hi mane bishi bhag manu janai ase, nohole poila poila tu chutu mutu function te tu ami kuri na thakai ase, berai thakai ase. Aro ena YouTube channel nukhula age te tu eneka tu kuri thaka tu ami major te lockdown ahise ami khan ke. Lockdown aha time te eku nukuri, bahar te bi olabo napare. Etu pra moi gana tate ekta duita ami compose kora shuru hoise. Hoina aji tak gana tu eneka kuri kena ahi. Thik ase. To etia koa majot etia ami ekta question pahorise naki? Acha. Ekta kobo laga ki moi koise na. Chokra time te kile ami gana kore, etia bura hoile kile korise, etu part, etu point. Acha, acha. Etu tu hoile ajikali laga ami khan Nagaland laga hobi, ami khan Konyak area laga hobi, moi laga mon te bishi bhag ena nukurile bhal, ena kurile bhal koi kena bishi mon te bikhai kena sa pra. Moi bi ekta leadership dhurise koile tu ena kuribo thaka koina mon te moi la bhabna etu, moi la mon kanda etu dikhai dia ase. To etia koa nisna, bishi manu koi, singer hoile bi alag alag thake na. Kunba toh manu para likhi dia gana bi manu kuri di na. Manu aro compose kurina kura kore. Singer hoile bi alag alag line ase, compose kura la writer alag alag. To manu khan miss janibole mon jai la, ami etia gana kuri ase, singer ekta ase. Aro etia ami songwriter khan tu, aro compose kura khan tu, ami niche kurina mane manu para olai dia, ami kuri ase na, etu kina ase, etu olop koi do. Sob ami writing siting aro compose kura tu, aro gana tu ami kuri ase na, manu para ami ke di ase, etu olop koi do. Sob moi niju kura lagai ase. Etia moi etia nijor bhasha te kura. Ekta duita aru kunba para help mangise. Kintu baki Nagamese gana khan ki ki Hindi gana ami duita banai na ase, etu upload already upload kurina ase. Etu sob moi nijor hi kura ase. Pura writing ami sob. Oh, sob ami kura. Bishi etia, bishi to ami ekta, hoi, question tu hudibole bishi ase, hoile bi, bishi manu la point tu hudibo de. Ami ke sa manu na, ami la sabole khan bishi manu la kora na. Gana, etia koa nisna, age te moi same olop koi dise, etu la olop part na. Ami la gana huni kena bishi manu ama baba na, moi la ama khan bi, ko manu khan bi, parents khan bi ami la gana ke bishi sai do. Acha, thank you. To bishi manu koi, ami la gana ke sai kena etu bishi mon change hoi na. Ami la gana tu ekdom alag ekta ase. Kunba koi ase, ami la gana tu ekta poem nisna ase. Etu high school la class 6, 7 te English 1 la poem ni tu ami la gana thakile ekdom moza pabo na. Ekdom meaningful ase koi na. To ami la gana huni tu koa nisna ekdom ama khan la Nagaland te ki hoise, ama khan la corruption ki jai ase, aro ajikali ki na public khan opor te bishi to ami la gana etu ase. To ami la gana tu etu khan bishi kore na. To etu la gana tu ami etu la gana bishi kore na. Ki karne kore ase to etu la olop meaning olop koi dibo to ami kora la gana na. Ami la gana te ekta etia koa nisna poem nisna, history nisna ekta. Moi kura gana bhitor te etu ekta kile detail manu para bi bujile. Moi la gana tu ki karne kuri ase aru ki hisab te kuri ase etu sa khan audience khan bi mane detail janibole dibi koi kena bishi mon te bikha laga situation. Etia ami khan ENPO la situation hoile bi, ami khan Nagaland laga situation hoile bi, etu situation sai kena ami gana tu eneka banai thake. To koa nisna tai la gana tu sob manu jane. Aro ami la gana tu bishi manu etia last time ami ekta ENPO la gana ekta olaise na. Hathi chamra ekta loi. Etu meaning bishi bhal ase. Etu aro olop koi ditu gana tu ki hoise, miss ama la ekta Eastern tribe nimite. Mongso tai khan khai di ase, ama te hathi ekla di ase na. Aro etu kunba janibo mon jana bishi ase de. Etu gana bishi meaning bishi bhal ase. Etu la meaning olop koi ase apni etia. Nai, ami situation sai sai kena hosa bi toh ENPO ami khan ke toh, ami khan MLA minister khan bi bishi ase. Hoile bi tai khan ke nidia para na hosa bi dia ke napongja ase, develop hoile bi ki hoile bi. To hosa bi situation te sai jaise koile ami khan laga etia dukh pa laga, moi khan la dukh pa etu bhabna kurile toh hosa bi ami khan ke toh chamra hathi hi di, asol mangso toh tai khan hi khai. Etu para toh moi study kuri kuri na, etu gana toh moi la mon te bikha aro moi kanda hi ase, kobi gana nohoi na, etu kanda hi ase. Ami khan Eastern side moi khan kanda laga hi ase. Hoi, bishi manu eneka koi thake. Hoi, hoi. Etu tu gana nohoi, etu tu ekdom government te kora laga gana ase. Ko thaka laga. Etu ekdom point ase na, bishi manu, moi bi khushi pai etu gana ke na. Kintu moi etu kun ke bi against kurina kora laga nohoi. Hoi, hoi, hoi. Kile ami khan la situation sa hisab te ena nukurile bhal, ena kurile bhal, aro eneka thakile bhal. Etu laga hisab te ami kun personal, kun ke bi government side hobi, nohole ba kun hoile bi ami tate against kura tu ekta bi nai de. Hoile bi mon te bikhai thaka, eneka judi ami khan ke bi eneka ahile judi, eneka moi khan bi paile judi, etu bhabna laga hi, etu tu hosa bi hoile kiman bhal na. Etu eneka eneka hoi ase laga, etu happen hua laga, etu hi ami koi dia laga. Thik ase. Moi jin khali kothai nokoi na. Ajikali maiko season ase. Etu bishi manu tu maiko manu, Mon manu khan maiko ase, etu login ase na. Dunia manu ase, khai na kam kore na. Aro gorom ase, nidi, ajikali etu gorom ase, moi next question. Next question ki thakise etia? Olop manu ke important na interest party hudibo. Etia ami bishi ami gana kori kori nai na. Ami ena gana kora, aro means ami gana tu ketia para shuru hoise, aro etu opor te ami ba kora la gana na, ami compose kora gana kiman hoise, aro olop koi dibo etu. Kuntu para shuru hoise aro kiman hoise aji tak tu. Acha, acha. Ami lockdown te, ati bi ekbar koise, lockdown te shuru kura ase ami. Ami khan lockdown te ki nokuri na thaka pra, ai, ene bahar te jabo bi napare. Bhitor te, ghor bhitor te nijo neighbor ghor tak jabole napare. Etu pra gana hi moi ebi interest di thaka ase koina gana tate shuru kura ase. Kintu etia ami gana sob, dusra Hindi gana etia cover song khan etu khan nohoile toh 27, 28 toh hoi thakibo ni bhabna ase. Ami Nagamese wala na, ami Hindi bi bishi kore. Hoi, hoi, Hindi bi ami kuri thake, Nagamese aro ami khan nijo Totok laga. Moikhan nijo dialogue pra na, etu bi kuri. Na? Aro apni la gana majot te apni kiman bar gana kuri ase, compose kuri ase, etu majot te apni ke khushi pala gana ekta na, tune bi bhal ase, meaning bi bhal ase, aro apni bi khushi pai, manu bi khushi pala gana ekta koi dibo, kun wala gana khushi pai apni kura majot te? Hoi, ami Naga manu, Naga manu koina ekta, kile etu bi ekdam ami khan YNH cinema hall bon kurise. Hoile bi sob laga mobile te nijo ki sabole mon ase, sob pai ase toh na mobile te. Toh ami khan Nagaland te cinema hall toh, video hall toh bon kurise, hoile bi ami khan etu ami khan jaga toh bon kurile bi sa toh ami khan norukhe toh na. Etia toh bishi bishi hi sai ase. Etu ekta. Secondly, wine store toh bon hua piche kiman sal hoise. Hoile bi toh etia bicharile pan company te sob etu pai. Aro wine store bon hua toh 87, 88, 97, 87 hobo niki na? Etu time te bon hua hobo moi hisab te. Kintu etia tak ami khan jaga te etu bon kuribo napare. Etia bi eneka hi pai ase. To etu bi bhabna kuri na mon bikhai na etu gana kura etu ekta. Secondly, ami khan pronounce to kotha to hoile bi, gana to hoile bi, ami khan la to alag alag, alag jat laga, kun jat laga hoile bi alag alag thaki. Nichu la dialect sab. Hoi, etu nishina ami khan, moi la especially moi to eku likha pura, eku jana manu bi nohoa pura to pronounce to ekdam mane gana te bi bhal nohoi thakibo. Kintu ami bishi mon di kena bona seven tribe na. Oh, etu hoi. Seven tribe. Same ase. Moi bi etu khushi pai ase. Eta ama khan Nagaland ekta hoi, one stop bon ase. To sob to gomti dukan te pai jai. Sob to amla gana ke koi dise ami. Bon hoise hoile to gomti dukan te sob te pai jai. Etu bishi meaningful thakise. Aro age la etu ENPO la. Etu bishi meaningful thakise. Aro bishi bhag to public khan bi etu khushi pai etu gana thake na. Ami moi ki sai ase, ami moi jun same ase. Aro public khan bi etu khushi pai thake etu gana thake na. Bishi manu janibo mon jai na. Poila poila tu etu video khan banai, video khan shoot kura bi Dimapur te Kohima jana bishi banai. To ami tu ajikali ami la video saise quality bi eman bhal ase. Aro bishi bhal banai ase. To bishi bhag to ami la video khan kote shoot kore, kote banai? Oh, etu gana bi etu ami khan Elias James koina Lima. Lima. Gana bi tai banai. Bishi poila poila pra tu tai bishi improve hoise. Bishi bhal ase tai la music bi. Hoi, hoi. Ami tu yate bishi bhag banai. Aro Raj, tai bi video khicha, video lua aro editing kura bishi bhal hoi jaise, Raj. Moi la sob kam tu hoile music tu Lima, aro video tu hoile Raj. Acha. Tai jun pra hi sob bishi bhal ase, moi bishi khushi pai. Tai jun, moi umar pra tai jun pra dangor hoile bi ekdam, ekdam sathi nishina, ekdam ena mili na. Bishi bhal pra moi kote jabo koi jai, aro Lima pra bi moi kina system te banabi koi eneka banai kena. Tai jun laga kam bi bishi bhal ase. Hoina aro bishi bhag tu ami Mon within etu bhitor te banai, aro bishi dur te ja hisab te Sibsagar te Hindi gana ekta banai ase. Aro kali usong Tizit te ekta banai ase. Baki tu sob Mon town bhitor te banai ase. Hoi, sai, sai na aishe la video quality tu bhal lage to. Aro ajikali youngster khan bi ki ki gana khan kura bishi kori ase na. Aro gana khan bishi banai, aro ajikali sai na aishe singer khan bishi olai jai ase. To etu khan bi, tai khan bi ekta janibo mon jai na. Ami video kote banai ase, video shooting khan kina ase. Acha. Aro ami kot kot etu video shooting moran te video khan gana khan banale na. Kitiaba galti bi hoi, mistake bi hoi. Ami dukh pa la, aro ami ekdum struggle kura la na. Etu kina thakise. Etu olop kile koile etia etu koi dia tu, aro upcoming te ahibole khan bishi ase. To bishi bhag tu, etia moi hoile bi na, video shoot kam te kina ase, etu kina hoi, kot kot te banai, bishi manu jana mon jai no. To ami struggle kura laga, aro ami mistake hua laga, Aro etu video shooting khan time te apni kina kina thakise na, enjoy life thaki na, dukh pai na, kina ase etu olop koi do. Etu etia koa nishina video aro music tu Lima Raj duita ase. Tai jun bishi bhal pa. Tai jun Mon Town la ase. Hoi, sob Mon Town la ase. Aro shooting time te tu ki misa kobo, dukh pai. Kile mistake hole bi aro re kuribole olai. Etu pra mehnat, ami khan Hindi te mehnat koi na. Ami khan mane dukh paile hi ki line te hole bi like ki asani pra tu nohoi na. Olop tu dukh kuribole olai. Etu mane pai enjoy bi ase shooting te bera time te. Group hoina helper khan bi bishi berai. Hoina enjoy bi bishi thake, aro dukh bi thake, kile dukh napai na, ene asani pra pabole jinis tu etu bi nai. Aro etia notun video, etia notun khan ke kobole toh, new generation khan ke kobole toh, camera te face kura ami khan bishi napare toh, manu la ami khan toh na. Toh camera toh mane sorom nokuribo lage, moi kobole toh na. Sorom nokuri na openly mane, ajikali dunia te toh sorom napai kena ki line te etu kurile, etu hi age te jabo. Aro mehnat toh kuriboi lage. Dukh toh pabo lage. Etia ami toh janai ase, bishi dangor kotha ekta ase. Yes, aji moi jun log pai ase. Aji first time ase moi jun. Aru moi la subscriber, moi la viewers khan te bi eku bole ase na ami? Etu nokoa age te moi bi apni bhabna bi nokora time te moi bisari kena moi osor te aha ke moi bi bishi thanks. Eku dangor nohoile bi etu ekta ekta ke morom dikha laga ase. Etu bishi dangor toh nohoi, hoile bi etu ekta ekta ke morom. Thank you, thank you. Age te kosa nidile hor rakhile. Memory, ekta ekta memory la, moi jun log pa la. Aro apni iman dur Tizit pra ahise. Thank you, sob thank you. Mon district ase, hoile bi jaga alag alag pra thaka toh. Moi osor te ahibo koina apni ena moi la ghor bisari na aha bishi thanks. Aro moi tai la family members khan ke bi, aro moi la family members khan ke bi, moikhan toh nokobo koile bi, moikhan la kam tu etu howa pra kobole olai. Etu karne Tunpa la tai laga channel ke bi para tak support dibi, moi la family members khan kiman jun ase, parile tu jodi moi laga side te aha ase koina bi, naam likhi na bi tai ke comments te eneka dile bishi khushi pabo. Aro moi la family members khan kiman ase, para tak Tunpa ke bi tai iman Tizit pra tai moi ke log pabole iman tai time philai kena eneka aha ase. Etu karne para tak moi la family members khan para tak tai ke bi support kuri dibi. Aro ami bi ekdam notun notun banabo karne bishi try kuri ase. Para tak apni khan support kurile moi ekdam interest aro di kena aro notun notun aro banai thakibo. Etu karne family members khan, moi toh gana howa pra eneka vlogging khan ki ki bona nohowa pra moi toh apni khan ke hodai log pabo napare. Kotha pra eneka koi kena. Etu tai la channel through te ami bishi bhal pra apni khan ke thank you. Aji tak moi ke kiman jun pra support kurina ahise. Ami di kena eku khorom nathakile bi Isor pra apni khan ke bi blessing dibo. Etu karne ahibole din te bi moi ke kiman jun support kurina ahise, ahibole din te bi para tak ena support kuri thakibi de koi kena, ami la family members khan ke bi etu request kuri dise. Tai la family members khan bi kiman jun ase, para tak ekta ekta ke moikhan ke support kuri dibi de koina moi tai aha khushi nam te etu koi di ase. Thank you, bishi bhal kotha koise. To etia sponsor khan log koi ase. Aji moi sir log log pabo etia nisina ekdom alak interview lobo kona aha la bi nohoi, dangor question hudibo kona aha la bi nohoi. Hoile bi age te koa nisina yate moi jun log pai kena tai khan opor te janai dia bishi dangor kotha ase. To koa nisina bishi manu ami la gana ke sai ase, ama Nagaland te na. To etu opor te kunba tu najana manu khan bishi thake na, dunia sob eki nohoi. To koa nisina age te koa nisina ami la details janibo mon jai na. Bishi manu ami ke phone ke sai dikhi ase, alag alag jaga dikhi ase. Hoile kunba manu khan tu, like, Dimapur, Kohima, alag alag jaga te thakibo. To etu khan tu kuntu kuntu jaga la ase na? Najana khan bishi ase ro. Etu karne moi ami osor te, tai tu Mon Town la ase, ki ki, manu khan logot pahunchai dibole aha ekta ase. Aro age te koa nisina, ajikali ama Nagaland singer khan bishi ase na. Koa tu moi age te koi di ase, bishi manu moi ke repeat nokoribi koi kotha tu. Hoile kobole olai. Point howa tu kobole olai. To koa sai na ahise hoile moi nimite bi, ami etia ama like ta Mon Town te, Mon district te ko, ta senior singer ekta ase. Sai na ahise koile bishi manu tu chokra khan he ase. To ami ekta baba ase, hoile bi etia ama khan la Nagaland nimite, ami khan la jat nimite gana tu eman bhal gana kuri di ase. Aro apni la gana huni kena bishi manu mon change hoi ase na. To etu karne aji tu apni osor te log pabo hoina moi eku nathakile nidile bi apni osor te log pai kena moi la family members khan logote pahunchi tu dangor kotha ase. Apni la channel te ami dikhi thaki. To aji moi osor te dikha tu tai khan bi face to face dikhai sabi ase. Moi jana log pa. To koa nisina aji tai osor log pa apni khan bi koa nisina kunba manu jani thakibo. To najana manu khan sir la gana kina ase. Ta age te koa moi tai la channel te moi mention kuri dibo. To apni khan bi tai ki la gana kuri ase, ki la meaning kuri ase na, apni khan bi jai kena check kuri sabi, nahole apni khan jani pai jabo na, kina kina ase. Ajikali sob jaga te manu Hindi, English sob manu napare. Etu la tai bole ama Nagaland te hoi, Naga manu ase, apni true Nagamese gana wala bishi manu khushi pai. Ete English bi kiman kuru, means kuru paribo, Hindi bi kuru paribo, hoile etu alag ase to. Naga manu ase, Naga la tune thakibo lage. Aro apni tu Nagamese gana wala tu bura buri, bacha khan loina sob manu apni la gana ke bishi manu khushi pai. To koa nisina, etu karne ami osor te pahunchi ase, koa la kotha koa la. Thank you. Aro apni ke ekta request, moi bi ekdam chutu mutu YouTuber ekta hi ase. Aro apni ke parile koi mati bi share nohoi kena. Moi bi ekdam chutu manu hi ase, dangor manu nohoi. Oh, kotha etu ase. Sir matu laga, kokai matu la tu ring hisab te pai jai. Nai, nai, ami tu iman tak laga kiba tu nohoi. Aji moi horu ekta ase. Aji moi apni osor te pahunchi ase. Apni log pale moi ekdam feel nai. Hoile etu moi pahuncha nohoi de. Moi la family members khan na thousand thousand manu ase. Tai khan la number moi tai khan la support moi apni osor te pahunchi pari ase. Apni osor te pahunchi moi feel nai. Apni ekdam dangor singer, YouTuber, dangor singer ekta ase. To koa nisina tai khan la first time moi pahunchi ase na. Aji apni osor te moi pahuncha tu moi khan sob thousand thousand manu apni osor te log pai etu same ase to. Moi la true channel te ami khan log pai ase. Etu ase kotha tu. Hoile bi ami bi iman dangor famous to hua nai. Kali porsu hobo pare. Isor morom kurise bole. Etia bi, etia kia tak to moi bi chutu mutu ekta hi ase. Etu karne para tak moi jin ke bi family members khan ke repeat kuri ase, biya napabi. Para tak moi jin ke support kuri dibi. Aro tai bi iman kam jaga jaga te berai kena tai bi iman dukh kuri na kam kuri dikhi ase. Bhal kam bishi kuri ase tai. Aro gana bi bishi bhal, rap gana bi tai bishi bhal kuri dikhi thake. Ketiaba next day log paise koile tai bi ekbar toh gana kuri dibo, aro moi bi ekta toh gana kuribo. Next time te moi log pai. Etia moi etu part khotom hoise de, etu moi extra time bhora. Coming Saturday te upload. Etia koa nisina moi la side pa na, na pahunchile bi etia Tizit manu khan apni la gana ke bishi khushi pai no. Thank you. To age te koa nisina ami tu bishi tu point point gana kuri to. Manu kita manu dhamali khila na dan ne, etu se chala na gana na. Age te moi koa nisina etu high school na class 6, 7 English 1 te poem gana likhile na jao. Iman bishi manu na kuri to. Kiba apni bishi meaning la kuri to gana to. Gana to sob manu kore to. To kunba to niche dom kuribole, acting nimite bishi gana kore. Hoile apni la gana to ekdom heart te lagi jai. Ai, hosa ase na. Age moi etu karne koa apni. Thank you, thank you. Ki karne apni gana kori ase na? Ekdom etu ekta ENPO la kotha gana bishi kore apni. Aru apni khan la corruption, Nagaland te ki hoi ase. Apni la gana moi huni thaki to. To huna ase etu tu, apni gana kora nohoi, etu tu ekdom mon para mon pekhai na koi dia ase na. Aru ahibo din nimite muk pa koi sabi ase, manu huni thaki apni la gana na. Oh, thank you, thank you. To aji ami osor log pabo moi dangor khushi pa ekta ase. Aru ami la side para moi side ekdom dangor support pabo hope ekta ase. Hoi, hoi, moi bi nai. Ekdom hope ase. Apni iman berai thaki, iman dukh kuri na apni bi na berai. Apni etia tu khushi paise de moi. Hai. Apni dia to ki? Etu tu komti na ki to? Etu to ekdom mane Moi bi khor moi bi etu nai ro, etu na moi ekdom lagi thakise. Acha. Moi busti kena moi la didi etu bona na moi kon na thakise. Ami thik time te moi la mon to ami jane naki. Aru etu tu kun la style ase. Man etu hoile bi ta Konyak la niche tu design thake na. Hoi, hoi, hoi. Etu ami khan la busti la design. Busti la design. Ama la Sangam la design thake ro. Aru ama Konyak la thake na. Hoi, hoi. No, ama Naga manu khan etu bishi famous hoi. Hoi. Sob jagah etu bishi di ase. To aji sale ta lagi phane moi ke di ase. Anana moi dekhai di ase. Ekdom bhal ase. Moi tala Tundra la family members khan ke bi thanks, tai para etu apni khan para tai support kuri dia para moi osor te tai punchibo para ase. Sob Tundra la family members te etu pa karne bi bishi thank you. Moi kamar man de hang bona rakha. Etu moi banaise de etu. Thank you. Kamar man nohoi. Acha, acha. Aru etu na, gorom sona ga dibi de. Apni kamar man ekdom show ban rakhi. Ekdom memory karne. Thik ase, thank you. Moi etu kitai na paro, apni dia na. Thik ase, viewers, corruption nakobo. Moi jun la question time khotom hoise, hoile ekta extra time koa la ase. To koa nisna aji tai osor te pongcha tu ami khan la support para, ami khan mata para, ami khan opor te, ami khan se Chawang Konyak singer tai ami khan opor te ekbar to pongchai dibo moi ena bhabi thakise. To aji tai la osor te moi pongchibo parise, hoina ami khan opor te etu koi ase. Aro next video te bi etu logot te bhal bhal video khan aro important message khan pongchai thakibo. Hoina aji la short video koi, short interview iman te khotom hoina ase. So bye bye, next video log pabo. Bye bye.